La pequeña extensión del bosque, de 200 metros cuadrados, podría brindar a los científicos algunas pistas de cómo era el clima y la flora en tiempos prehistóricos. La formación vegetal, encontrada en la provincia de China de Anhui, podría haber permanecido enterrada durante miles de años, hasta que finalmente la repetición de abundantes lluvias la habría revelado a la luz del día una vez más. La comunidad de piedra también incluye especies que no sobrepasan los 3,5 metros de altura, tales como albaricoques, abetos y otros ejemplares, fosilizados hace 1 o 2 millones de años atrás.